Амай тилмизрин патав хтайла, Исадизни пуд тилмиздиз кӀватӀ хьанвай халкьдин арада абурухъ галаз гьуьжетарзавай тавратдарар акуна. Иса акунмазни халкь мягьтел хьана. Инсанри адаз салам гун патал адан патав зверзавай. Ада абурувай хабар кьуна: Куьне абурухъ галаз квекай гьуьжетарзава? Муаллим, — лагьана сада халкьдин арадай, — за ви патав зи хва гъанва. Лал жин акатна, адавай рахаз жезвач. Гьинал ам жинди кьуна чилел гадрайтӀа, гьанал ам чӀур жезва. Адан сивяй каф къвезва, сарари жакь-жакьзава, вични къах хьана амукьзава. За ви тилмизривай адак квай жин хкудун тӀалабнай, амма абурулай а кар алакьначир. Эй, иман гвачир несил! — лагьана Исади абуруз. — Гьикьван гагьда Зун квехъ галамукьрай? Гьикьван чӀавалди За куьн эхрай? Гъваш ам Зи патав. Гада Исадин патав гъана. Иса акунмазни жинди гададик зурзун кутуна. Ам сивел каф акьалтна, чилел ярх хьана ва ам къатадиз эгечӀна. Ам икӀ мусалай ава? — хабар кьуна Исади адан бубадивай. Аял чӀавалай, — жаваб гана ада. Гзаф гъилера зи велед тергиз кӀанз, жинди ам 15 вегьенай. Валай алакьдатӀа, чаз са чара ая, вач язух ша. Валай алакьдатӀа вуч лагьай гаф я? — лагьана Исади. Иман гвайдалай алакь тийидай кар авач. Зун имандал ала! — гьарай акъатна гададин бубадай. Зи иман бегьемди туштӀа, ам бегьем хъийиз куьмек ая. Лал ва биши жин! — кӀевелай лагьана анал инсанар алтӀуш жез акур Исади. За ваз адай экъечӀ лугьузва, мад адак акат хъийимир. Жиндай гьарай акъатна. Гада кӀевиз зурзурна, жин адай экъечӀна. Аял мейит хьиз ярх хьана. Анал алайбуруни ам кьена лугьузвай. Исади гъил кьуна гада къарагъарна. КӀвализ гьахьна, Исадихъ галаз кьилди амайла, тилмизри Адавай хабар кьуна: А кар чалай вучиз алакьначир? А жин масакӀа ваъ, анжах дуьадал хкудиз жедайди тир, — жаваб гана Исади.